Nyob zoo, hnub no kuv los thaij paj ntaub rau nej saib na. No yog paj ntaub cog hlaws na no na. Cog hlaws ua lub paj li no. Ntawm no ces kuv tseem tsuam tus sab dawb dawb no rau tus ntug xiav no. No yog txoj hlab tav dua na no na. Txoj hlab tav dua ntev ntev zoo li no. Tsuam sab nkhaus nkhaus tom no tas ces mam los tsuam sab yag no ces tau xwb na. No daim sev twb tsuam tus sab tag lawm. Daim sev zoo li no. Ces tseem tshuav ib co, tshuav ib co no thiab na. No yog cov ntiag cev kuv tsuam sab no yom. Ces muaj ib ce yog xim paj yeeb li no. Daim sev zoo li no. Nws tshiab tshiab kawg na. Nws tshiab tshiab tab sis mas pom no plooj plooj yom. Nws muaj ntsis tsaus na, muaj ntsis tsaus ces pom tsis tshua tseeb heev na. Tab sis nej pom kiag tiag tiag ces nws zoo nkauj xwb. No npooj npaim na. Ces no cog npooj npaim. Tshiab tshiab kawg xwb os, zoo nkauj li tseem yuav tsuam sab tag nrho. Cov ntawm no na yom, dab tsho no tseem tsuam sab kom tag, kuv nyuam qhuav ua nplai, ua cov nplai sab nkhaus no tag ces ua sab yag no thiab. Sab pov roob no ces mam li tso ib lub zuj zus xwb na, ua qeeb qeeb kawg li thiab. Siv sij hawm na yom. Ces no yog cog ci, muaj ib ce xwb ces no tshuav ib co tab sis tsis tau ua, kuv tseem rau nplai rau cov ua hlaws no ntej tso na. Ces yog zoo li twb tshiab tshiab kawg, thaij hauv no nws muab npho kawg, tsaus tsaus ntuj ces zoo li tsis pom tseeb li. Tso zoo zoo rau nej saib. Zoo li no. Ces kuv los thaij no rau nej saib xwb na. Ua ib tsis, cas cia li tsis pom tseeb lawm. Tshuav npaum no ces tshuav rau xya cev na nyob rau ntawm no na. No yog ib ce, kuv muaj no ib ce no. Tshuav ib ce tom no thiab, yog nej nyiam ces nej qhia size rau kuv, kuv mam xaws rau nej na. Yuav tsuam sab kom tag, tsuam sab kom tag nrho rau cov no li. Ces no xim paj yeeb, nej pom kiag tiag tiag ces nws tshiab tshiab kawg li na. Tseem tsuam daim sab dawb no rau. Tam sim no ces kuv twb tsuam sab tom no tag na yom, sab ua pov roob no tag lawm ces los tsuam sab yag no xwb. Tsuam sab yag yag no xwb. Ces kuv thaij me me rau nej saib tias tsuam zoo li cas no yom. Tso tus sab no ces muab xaws li no rau. Tsis muaj neeg thaij ces kuv thaij kuv xwb, tsis tshua thaij lawv zoo na. Los thaij me rau nej saib xwb. Tso tus sab no kom thoob tag nram no ces muab xaws rau txoj hlab sia lawm xwb na. Xaws li no yom. Ces nws pheej tsis focus li, pom plooj plooj kawg li. Ces los thaij no nej saib lawm xwb lauj. Tsis tshiab kawg li. Yog leej twg xav tau ces nej message rau kuv hauv kuv tus Face no na, comment thiab message rau kuv yom. Nej xav tau size dab tsi ces nej qhia rau kuv mam xaws rau nej na. Xaws kom haum nej size na yom. Nej nyiam ces tig los sau ntawv rau kuv. Ces thaij li no lawm xwb lauj.